Kumríksudung Mising réngam, appíng aidupé ngo dukpí tantakbong sé ngolukké mane Bogibeel dolong dé, odokké sé ki kaparupé bélé mane Mising Youth Festival iko jagat ekdom bélé. Odokké réngama bélé arabo ngo ganggéla kapokangan bélé ngolukké Mising Youth Festival iko jaga bopé ngo ganggéla ka édíko kapokangan dang bélé arabo ganggél ngo appídém ngo akko akkopé ngo léngkan bibo. Odokké ngolukké Mising sang ukum kapokangan dak él kapak dupé. Gede sokkanang so ngoluk ekdom gute odokké bíl stage dé bélé arabo. Odokké supak ngoluk garung sé ngolukké Ganggung émdak, Ganggung dokkonam sé ngolukké Mising namghor. Ganggung émdak ei. Ganggung sé bí hall sé ngolukké, karon sé leke lokké sé ngolukké runé píné bulu Donyi Polo ngo yampo appídém ngo baru ngo léngkanye baru. Ngolukké banané Mising gídí sípé প্ৰস্তুতি প্ৰায় শেষ kabo. এতিয়ালৈকে 5% বাকী আছে, এই 5% siyum hege. Yampo kolok আৰম্ভ। Siyum মুঠতে all everything চব, siyum চব, চবখানে শেষ হ'ব লাগিব। Ngoluk dungom sin bului আহিব লাগে। আহিব লাগে. Na ngo kopi. Kainé dé odokké sab okko biyane selfie point. Selfie point dém ekdom pura jokhola boy nai. Mane síroko. Síroko bo, he. Okai ko 2 din koi jago mola ham na. Em ham kadong hoy kintu he. Mehnot dé dekho. Mehnot ai. Tai shopping gísal kapola baru bulu ekdom selfie point dé sim siro mane ludak selfie main émdak ei. Selfie main émdak, jetia selfie main sé ngolu kapola baru ekdom pura, oho. Tani dé supak sutak bídílo píl dungan. Ngo idak boso ek mong ko yebo. Nokké decoration no kolu. Appu dé ni sum lam kadung, sum kadung. Oh, silo alai tani né kam kudu se kaya. Silo ager pé iya, ager dém ngolu silo finish pé yampo telecast tin pénamé. He. Silo to laga pé silo ekdom. Mane silo to udah kam tu appu to arai. Arai bigi, arai bigi. Odokké supak ngo gíatantakbong main stage, kaparupé gama. Main stage jagara kaparupé pura hol bohol la kaparupé. Uibopé ajjoko ngokki gíapong kapé. Uibopé gíanggéla he kaparupé hajar hajar ko sokki taniyé gía. Ngolukké igo. Nato anta ngolukké. Oke, ngolu ekdom bale sound box bopé ngolu ajjoko baru léngkan. Ai kamil lagamdak, kek kamil lagamdak. Pura domam silo mane ekdom silo. 12টাৰ আগে আগে কাম মানে finish হৈ যাব। অ, বেটা, ন? Aidung ei. Aru ngo léngkan biye, édíko pura kam, pura lagil lagamdak. Ngo gíatantakbong, kaparupé réngama, sé bí hall mane apuna ki jitu ki volunteer mane dungko jaga kídí dé, bulu mane du mane jeng okko delegate kídí okko palo dung. Delegate ké dé. Bela account number na? Account number dé. Oh. Sé bí okko no dé bí. Okko miyen bulu, okko mina dain. Ekhane tower to bulu okko mina bulu mane mokang. Kapo, okko okko jegalo kapo idung okko. Jen tene aru. Mane okko, agom nai baru sé ki tower sé ki mane, ba mane okkolo okko dun okko kaman, kapo soli dun, appudam kal mane ki dakla to sé mane tower sé mane monam agom dé hede bulu. Volunteer ala delegate, okko bulu apin okko, sé okko volunteer lokko sé ukuma apining mane moko. Mohila volunteer. Oh, sé ki mohila mane volunteer. Bulu mangurupu mane mobi bag du na. Putin kore. Sé ki dokko din kore. Mane delegate appu dé sogala ba mane apin apin do. Bilang kula dokko dora supai ho. Dokko mopuna ku jole gamta. Oke, amune. Alu de oing appu he, so am dung. Joyam niddu. Gesin gípí dubo. Tu larang lambun na i. Gípí dan kabo. Appu langa pola. Kai, kai, kai. Are, are, kai aidung he, jentene are. Donam dé main. Donam pé ngo léngkanye ngolukké delegate dé bulu okol dui namulo ekdom. Ting saiting sob diya ase kaparupé. YouTuber sim ba ngo rokka jila committee ngo mane Sibsagar. Aine do, ayep dula. Jat de mili. Ya, ya. Aye bar, aye tu duman to de. Jentene aru. Duman ko jegé sin dung sé ki Capa rupé régamé. Sé jegé so sé ngolukké mane Sibsagar sé ki delegate dé hodué sé, ekdom ségar. So ki dadamé ríksuto sé ngolukké central committee lokké BJS, kaibí édíko supak sé ajjok information okoi ko lubiyé né édíko kam agbarhito nok area rokko ko mane kam porikan. Sé ngolukké artist village émna kaitung, larang alé. Alé kai yapku dé bal delegate, apin dokotung ko dokole artist gumrak ba oino atí atí songkí sopak sona kídí dé. Bibhinno competition, competitor ké dol duye. Odok sé artist village dok gédé. Mopínyé supak, ngolu ajjo. Mane silo appí dadaiyé bo na mote. Silo appí dadaiyé bo. Mane joto kam থাকে মানে। পূৰ্ণ গতিত চলি আছে, প্ৰায় হৈছে আৰু। Stage dé ajjok dungai édé sin complete dubo. Odok gutei dé okko sin supak mopénam kamabo, Murong Ukum édé gangging aikabo. Sémsin mopínyé bo, ajjok bo mílo. Odokké Capa rupé ngo supak sé gadung, sé ki Tani village émtak. Sé sota mane bongkolokké sé ki, sé ukumké dungabdung. Sé ukum dém bulu ngo ki léngkan pé. Ekdom mane pure local dém bulu. Okolokké gídang ya? Kanggongkap gídung agna. Kalurur kangkap gídung yampo kalamabo. Capa rupé régamé Galong ukumé okkapi daggan mane lekhelo. Sémpé idagai Capa rupé régamé Galong ukum dé sémpi dak. Capa rupé odokké ngolu arang olop gíla upang ngo léngkan pé ngolu Galong ukum dé, sekapé daggané na okko daggan. Édémpi dagana sémpi dagana asolote. Suto ngolukké Sormila baideu. Kapé ekdom he jaga sém kala oro kanaru. Kapé ekdom asin dé kapé mane mésudung. Kumríksudung. Sé appíngé, 4, 5, 6 আৰু 7 February sokké অনুষ্ঠিত হ'বলগীয়া Mising Youth Festival. Sé ngolu takamé ngolu appíngé mépolíkdung. Sé চাৰিদিনীয়া কাৰ্যসূচী, বৰ্ণাঢ্য কাৰ্যসূচীৰে অনুষ্ঠিত হ'বলগীয়া sé Mising Youth Festival solo ngolu takam régam lopé ngolu asin asé sélíkpodung ngolu Takam Mising Mimé Kébang lokké. Ngolu সকলো ৰাইজক ngolu অনুৰোধ জনাইছোঁ যে appíngé sém ai kangkanpé, sém Mising Youth Festival sém takam appíngé ai kangkanpé karíng mínsula émna ngo Mimé Kébang lokké lupalu. Kapo toné duboi né. Sé ngolukké sé ki Mising ukum dé Capa rupé. Mising ukum sé. Kangkanopé motung. Sé ngolukké Mising régam sokké sé ngoluk Mising ukumé. So appíngé 7 February longé dolo sé অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া bí so ngolukké aralo gípíyé. So sé bíkké dura sukko. So bí gípíngge:la soung bí terasuye. Apin dém sin soung doye. Donam tínam dém soung idung. Aipé Nahorong abo. Nahorong nampora gai. Mane namdung mane ei. Aipé nampora. Sento ulaise. Nahor si sok mane iman mane okkai sin patta pamangai. Kupa sém sin ngolu pa ngolu Rukabil kai bare ekdom mane lídang mane pura pure. ইয়াত মানে কোনো ৰং চং দিয়া নাই। দিয়া নাই, একদম এইটো ইটা বস্তু দিব। এইটো নাহৰ চিঙা যে। নাহৰ চিঙা। চব এইবোৰ নাহৰ হয়। 5 কেজি। Capa rupé, okkoi hém okkom na kone, sé ki parab. Sémpé mane ilarak mane ngolu. So ngoluk Himanta Biswa Sarma sir bí so gíla bí, so gí duman gíla, so gí apin apin doye bon na. Capa rupé. 3 ঘণ্টা ধৰি bí গোটেই সন্ধিয়া dok culture night dém bí sogíng ké tetgela bí উপভোগ। মানে ngolu supak উদযাপন কৰি পেলাই ইয়াতে মানে এইটো সীমিত নহয়। বস্তুটো মানে যুগ যুগ ধৰি পেলাই থাকিব। Aro sékai sékaisin éné gílakala ba so mirang sirang kosin ba apa mílo mirang kosin patila ye. Ngolu Bibah Bhavan lo bibah onushthito dagai. Song bibah. 1 lakh, 2 lakh ko bigel bigela itainé song iladak. খুব natural জেগা। Aru so mane sékai ko ommangém jodi no jonmodinor ei, jodi so birthday celebrate lamílo so iladak, খুব একদম natural, আপোনালোকে চাব পাৰিব। ব্ৰহ্মপুত্ৰ। ইমান এনেকা প্ৰাকৃতিক সৌন্দৰ্য natural sampleém খুব মানে palamang আৰু ইয়াতে সকলোখিনি মানে séng Shillong ébo, séng Darjeeling ébo, hei? Ngoluké séng Kashmir é. Tuli katoka mane Bogibeel dolong dé. Bogibeel dolong dé télé. Selfie zone. Selfie. Agote selfie zone télé to. Town lo édé mane itaileng sé, mane sémpéna mane doriyan aru mane jega nai. Ngolu supak sé kapa dopé ekdom ummo misol dung pura mane sigir, mane sigir na sigir yebo da. Sigir da. Oke he bai bu ngolukké mane sé, nokolokké hone Panigaon. Ngo Panigaon, ngolukké Miliom. Nokko Miliom dukan. Ngo hotel idung dukan. Appíngém pai, apong adiné. Ngo sémpo ungulla dung. Mane apiné sé kapa dopé apiné mol. Sémpo ungulla dung. Mane apiné mi pai nai ka? Apiné ngom pai. Apiné ngom pai. Porapong, porapong, adin banam. Appíng gílang ngok dukan sok. Asolote aike dolut tani mane ngolu ruksun. Mal gílang. Sé bí mane Panigaon. Panigaon ngoluk. Koi bulu de. Iki Dipanjali Jinti buluk dolu. Dolu ngolukké. Appíng orokon nok dukan dé ayo pé lubi to. Ngok dukan dé Kayum. Orokon number? Orokon number 228. 228. Appíng mal gílang, hopa ngok. 228 number appíng rekaman mane ekdom mangabo gela. Asina ngola mal gílang. Sam. Orokké ngolukké delegate ngoluk Sibsagar dukpí tandagbong, bulusin odokké buluk logote ek copy dui copy bo ngolu selfie mari suka.